Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Orangnya banyak jawab salamnya kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Daun salam, daun saga, yang jawab salam masuk surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasribus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, wa ma bikum bi ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-awlada amanatan lil walidain. Wassalawatullahi wassalamuhu ala sayyidi saqalain, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhuhrina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jaddil Hasani wal Husain wa ala alihi wa ashabihi sa'adati darin. Wallahu ta'ala fi kitabihi, a'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala nabiyullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min salas: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lahu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Wabil khusus lebih-lebih kepada ananda yang dihitannya itu Ananda Muhammad Elsan Rajendra yang ada di samping saya, yang gagah, yang cakep, yang saya cintai. Dan saya tanya sebentar, cita-cita mau jadi apa deh? Tentara. Alhamdulillahirabbil. Ini amin bersama. Cita-cita jadi tentara, mudah-mudahan jadi tentaranya bisa menghantarkan kepada surganya Allah Subhanahu wa taala. Wedange wis teka. Alhamdulillah, wedange teka, sing siji abang, sing siji putih, sing siji panas, sing siji adem, minta diminum. Tapi kan waktu nanya di masih kaji, satu panas, satu ini sebetulnya kesukaannya minuman Surya Paloh. Kenapa? Ada panas, ada adem, nasdem. Iya betul. Tapi Pak Prabu ini sebetulnya dikala ada minuman begini ada peredanya biasanya. Apa peredanya? Pocari Sweat. Ini belum ada. Mudah-mudahan didengar.
Mudah-mudahan ditinggal. Datang syukur hente datang syukur hente syukur sudah ada. Alhamdulillah. Sebetulnya Pak pura-pura tidak tahu, ternyata tahu juga, sudah paham. Ada panas, ada putih, perdanya pun sudah ada. Oh kariswe, alhamdulillah. Ini sahibul hajat yang pengertian berarti. Alhamdulillah. Ini belum keluar semua. Hadirin rahimakumullah. Yang pertama kita doakan dulu Ananda Muhammad Elzan Rajendra. Mudah-mudahan ini apa itu? Arsya Kabutla. Oh, apa itu singkatan berarti? Ini zaman singkatan Pak. Cilok, Aceh dicolok kan gitu ya. Cireng. Ini orang cari-cari cing baik kan jadi huntu juga ya. Ayah non teh hiji teh geuning. Cimol teh non? Hah? Oh gitu. Aceh dicemol. Terus aya di gini di bumi ayu tulisanna badak dina kaca batagor naon eta? Oh gitu. Batagor baso tahu goreng kan lagi bisa sarada. Ya. Ini AV barusan Arsyaka Putra. Jadi saya ulangi, Muhammad Elzan Rajendra Arsyaka Putra. Mudah-mudahan Allah jadikan anak yang soleh, berbakti kepada Allah dan Rasulnya, berbakti kepada ibu bapaknya, dan suatu saat berguna untuk bangsa, negara, dan agamanya. Sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Hadirin rahimakumullah. 3 perkara anu hese dipanggihan di akhir zaman. Dengarkan baik-baik. 3 perkara anu hese dipanggihan di akhir zaman. Pertama, anak yang soleh berbakti kepada ibu bapaknya. Anak itu terbagi 2 dalam bahasa Sunda. 1 anak yang soleh, 2 anak yang salah. Bagaimana anak yang salah? Ini terjadi kenyataan. Boga anak disuruh ngaji, boga anak disuruh mondok, boga anak disuruh masandren. Keluar SD langsung mangkat Tangerang, langsung dagang manisan. Iya betul. Setelah pulang ke rumah 3 bulan tidak pulang ke rumah bawa ayam 50 ekor. Dipasrahkeun ka indung bapana, mangga dipeunjit kabeh, mak. Engke di mana geus asak bagikan tetangga semua. Wah, luar biasa. Jadi orang tua tidak tanya ini hayam nanti mana. Dipuncit kabeh, asak langsung bagikan tetangga, semuanya bahagia yang dibagi. Terus berangkat lagi ke Jakarta. 5 bulan tidak pulang, ke 6 bulan pulang ke rumah. Bawa kambing 5. Kambing 5 disuruh sembelih kabeh, tetangga bagikan sadaya. Ini yang namanya bahagia, yang namanya orang tua luar biasa. Tetanggana pun bunga luar biasa. Si anu itu setiap pulang pasti bawa daging. Lah setelah beritanya dari menjadi tentara sudah cukup, sudah ngantuk di rumah tidur ya, istirahat. Di ini dulu, awas. Setelah
nyembelih kambing 5 dibagikan ke tetangga. 3 hari kemudian ada yang datang. Siapa yang datang? Bawa borgol. Ternyata ayam 50 ekor menang nyolong, kambing 5 menang nyolong. Awas, hati-hati. Dikala anak mawa barang anu sakirana gede, ditanya di mana ia menang, itu orang tua yang hebat, ulah padu bungah unggul. Ternyata yang datang itu polisi. Kenapa? Yang kehilangan ayam 50 ekor dan yang kehilangan kambing di kandang 5. Ternyata bukan dari Jakarta, bukan dari Tangerang, Pak Lurah. Jadi pulang dari Tangerang tidak bawa duit, mampir ke kandang bebatur. Lah, ya sudah. Lah ini anak yang salah. Kedua, anak yang soleh. Penjelasannya bagaimana? Anak yang soleh itu anak yang menyenangkan orang tuanya dunia sampai akhirat. Di dunianya menyenangkan. Kenapa menyenangkan? Karena mengajaknya kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak yang soleh. Pagi-pagi hari Senin, anak yang soleh itu begini. Sahur ibuna, dek, mam, ma aina teh dinten Senin, pan kudu puasa sunat. Lain anak yang soleh. Ini anak yang soleh. Jadi paham keilmuan agama yang harus dijalankan. Lah, dari dunia sudah menyenangkan, akhirat pun akan menyenangkan. Bagaimana menyenangkan di akhirat? Nanti anak yang soleh sampai ke akhirat, kata penjaga pintu surga, dek masuk surga, silahkan, di surga sudah disiapkan segala sesuatunya, tinggal masuk. Ini anak yang soleh tidak langsung mau masuk surga. Saya tidak mau masuk surga sebelum orang tua saya masuk surga duluan. Dia sampai akhirat masih berjuang kepada orang tua. Lah, orang tua kamu namanya siapa? Nah, ini harus jelas. Jadi kita punya orang tua diharuskan ke atas itu minimnya 3, maksimalnya 7. Kita itu putra siapa, bapak kita putra siapa, bapaknya bapak kita putra siapa, bapaknya kita putra siapa, sampai 7 itu yang bagus. Jadi Al-Fakir Hidayatullah sudah 7, alhamdulillah, berarti jelas nasabnya. Jangan sampai ditanya nasab dari mana, bapaknya sah, aduh kateuy. Bapaknya ente beuy bisi bijil tina mungkal, awas hati-hati. Jadi nasabnya jelas. Ia anak anu soleh sampai akhirat masih berjuang untuk orang tua. Saya tidak akan masuk surga sebelum orang tua saya masuk duluan. Lah, setelah malaikat dicari ke atas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pintu surga itu 8. Ternyata orang tuanya tidak ada di surga. Berarti adanya di neraka. Malaikat tanya sama malaikat, Malik, ada namanya Fulan bin Fulan, coba cari. Terus turun. Setelah dicari, ternyata ada di dasar jahanam. Di dasar jahanam paling dalam. Langsung ditaruh. Maneh ngaranna saha? Anu. Boga anak saha ngaranna Anu. Oh iya jelas. Berarti anak maneh ngaran Anu jelas ya. Ya, akhirnya malaikat kembali. Ya Allah, ia budak suruh ka surga tedaikeun kecuali bapana heula ka surga. Sedengkeun indung bapana di neraka. Saur Allah, angkat. Diangkat dari neraka. Budak ditanya di hati ini dulu, kenapa kau mementingkan orang tua? Sedangkan orang tuamu masuk neraka karena memang pagawean di dunia na awon. Anjeun disuruh masuk surga karena sholat, karena ibadahnya hebat. Anaknya ngajawab, ya Allah, kaula bisa sholat karena orang tua ngamodalan abdi di pesantren. Kaula baca Quran gara-gara orang tua abdi. Jadi anu ngamodalan abdi biasa ngos, biasa ngaji, biasa baca Quran adalah orang tua abdi. Lamun abdi suruh ka surga sorangan wegah kecuali dengan orang tua abdi, akhirnya ieu orang tua dihanjatkeun dina jahanam karena surga gara-gara
anak anu soleh. Inilah jawaban pasti yang namanya anak soleh menyenangkan dunia dan insya Allah menyenangkan nanti di akhirat. Yang selanjutnya, jadi anu hese dipanggihan di akhir zaman kedua adalah neangan milarian rizki anu halal. Punten sadulur, sahalal halal di akhir zaman seperti urang keur hujan nangtung di tengah-tengah cai dadali. Jadi kaditu anu batur kadinu batur tengah-tengah mah lain dah, tengah-tengah tandean cai hujan leut itu sahalal halal na kiwari disebut lagi halal surfi. Lah berarti makanan itu bermasalah. Hadirin rahimakumullah, ini masuk perkampungan, masuk perdesaan. Jadi orang-orang pinjam meminjamnya sudah tidak pakai syariat Islam. Lah kata guru kita dikala orang bersangkutan dengan orang-orang yang tidak pakai syariat secara agama, lah ini bersangkutannya bukan untuk dirinya saja, tapi untuk anaknya, untuk istrinya, untuk cucunya, langsung merambat sampai 7 turunan. Makanya sekali lagi, bapak-bapak, ibu-ibu, cara-cara agama, cara-cara syariat Islam itu jangan ditinggalkan. Dikala sudah berani meninggalkannya, awas, hati-hati. Allah sudah dawuh dalam Al-Quran dijelaskan bahwa Yahudi dan Nasrani mual cicingan bakal ngaganggu umat Islam supaya milu ke aranjina. Pertama, yusari'una bil ismi. Jadi Yahudi itu mengganggu umat Islam supaya umat Islam itu ngagencarkeun kapamaksiatan. Ayeuna tadi saur palurah, kadang geus saeutik palurah walaupun kami bari ngobrol, mun bisa dikurangan budak leutik nyekel HP. Lah, ini dari HP. Tidak terasa palurah. Jadi urang Ciawi otakna rusak gara-gara eta ciptaan saha eta? Ciptaan urang-urang deh itu. Batur nu nyieunana urang anu makena. Lah, urang mah pageweana make eujeung ngaruksak baluna. Motor HD di dealer menang Jepang diputulan. Kenal pot ganti anu haribu. Kan ribet baluna. Lain bisa ngapikan tapi gagorengan, ini gagorengan katanya. Gagorengan. Ngarusak. Lah ini yang dikhawatirkan. Makanya punten sekali deui, lamun hayang lurus keluarga urang, putra urang, cara pun kudu make syariat Islam. Ieu nu hese dipanggihan ayeuna di akhir zaman milarian rizki anu halal. Saya baca dalam kutipan riwayat hadis Imam Syafi'i. Di situ menceritakan tentang keagungannya Imam Nawawi. Imam Nawawi itu adalah tingkat kejuhudanya yang paling dekat dengan Allah. Sehingga ada satu hadis menjelaskan li'annal Imam Nawawi la ya'kulu hamad muddata hayatihi illa ala udmin wahid. Punten. Imam Nawawi di kala dahar, punten sadulu. Ini gambaran. Di mana dahar cukup dengan lauk hiji Pak. Jadi di mana dina meja prasmanan aya lauk ayam, aya lauk bebek, aya tempe, aya dari palurah bantuan. Aya tahu, aya naon deui? Lauk sapi. Papanas. Can palurah. Aya lauk sapi,
dikala mau makan di meja banyak banget cukup dengan lauk nah hiji lamun tempe geus tempe bae. Tapi orang kumaha? Segala dianokeun pinu sapiring. Lah setelah ditanya murid-muridnya Imam Nawawi, kenapa gurumu dikala makan cuma dengan lauk hiji? Ternyata beliau menjelaskan dikala orang bisa terjaga dari makan banyak yang halal, insya Allah dia bisa meraksa dari barang subhat. Dikala sudah bisa meraksa dari barang subhat, insya Allah dia bisa meraksa dengan barang haram. Tapi sabaliknya, dikala manusia tidak bisa meraksa banyaknya makan barang halal, insya Allah dia berani kepada makan yang subhat. Dikala sudah berani makan yang subhat, pasti dia berani makan dengan yang haram. Itulah kita. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Makanan. Ini kayaknya cerita aja sebentar. Jangan lama-lama. Jadi makanan. Makan itu adalah fondasi awal. Dulu di negara Irak, ini cerita supaya jelas nyambung kepada makna. Dulu di Irak ada seorang pemuda namanya Idris. Ini saya sering ulang-ulang dalam pengajian supaya kita paham. Idris ini adalah satu anak yatim, abahnya sudah meninggal duluan, tinggal ibunya. Setelah lama dengan ibunya, minta izin, ibu, saya ingin seperti teman-teman yang lain mondok pesantren, ke pondok pesantren ngaji. Kata ibuna nyarios, Idris, rek mondok kumaha kapan ibu teu boga bekal. Saur Idris, sudah bu, yang penting doa anak abdi mangkat bios teu mawa bekal. Akhirnya doanya tersampaikan, langsung Idris berangkat jalan kaki, bukan kendaraan, karena memang tidak punya ongkos. Jalan kaki, naik gunung turun gunung, naik gunung turun gunung, jalan kaki itu bermalam di jalan. Setelah kemalaman akhirnya berhenti di satu tempat dekat Walungan, lamun aya di urang Cigede. Istirahat kapentingan, pas terdengar suara pagi, suara adzan subuh, as-salatu khairun minan naum, terdengar dari kejauhan. Lah Imam Nawawi bangun, Idris itu bangun dari tidurnya. Setelah bangun dari tidurnya, Idris langsung ambil air wudu ke walungan. Walunganna lamun ieu walunganna naon da Pak? Wudu di walungan. Kan ari walungan mah sok nagoge wudunya apanya? Wuduna ge tah dicontohan ke hartos. Setelah keur wudu ieu ternyata aya anu kena kana leungeun haneut. Coba mikir, pikiranna geus mulai kacau. Isuk-isuk wudu di walungan totorogong ieu, pas keur wudu kana leungeun aya nu ngagedag haneut alit. Naon namina? Ente suhu dan like. bukan begitu. Keur wudu itu aya nu ngagedag kana panangan, dicekel. Setelah dicekel kan poek dekat tinggal di walungan subuh. Setelah dicekel beteung lapar, ternyata apel. Ternyata tuh kan tadi mah bukan apel dia ngomong ya. Pagi-pagi aya nu kana leungeun haneut, jawabanna salah. Ternyata apel. Karena lapar, apel dimakan. Setelah dimakan habis sholat subuh, tagih sholat subuh, mikir, ya Allah, ieu apel saha anu di dahar? Ieu apel saha anu di dahar? Mikir tuh Idris, karena memang dari mulai awalnya sudah hebat otaknya. Akhirnya mikir, setiap aya apel palit pasti aya tangkalna di hati. Akhirnya sabada sholat subuh mipir walungan, neangan nu aya tanggal apel di mana.
akhirnya dugi ka hiji tempat ternyata ieu tanggal apalna lebeut deui kebetulan rek naros aya jelmi keur angon be sambeurkeun punten mang itu tanggal apel saha nulureun walungan oh itu tanggal apel di ditu mah nu gaduhna Pak Kiai Ahmad namina kita jelaskan Pak Kiai Ahmad oh Kiai Ahmad oh iya betul paling mana bumina Pak itu jalan ya aya pesantren tah di dia aya imah tilu tah dirinya bumina akhirna ngalacak dugi ke tempat ketuk pintu Assalamualaikum ngejawab bulan YouTube kuliah Assalamualaikum Assalamualaikum maksudnya aing butuh rosana gitu beragis uluk salam tilu kali dijawab rada rosa langsung pintu dari buka dibuka ya ayat di mana bade ayat kumaha mah lebet beragis lebet calik beragis calik pasian cai maka dileungeuh lain ulah waka suudon heula ieu bisa ada bayi di jadi leut sekali rengse ditaros aya kumaha maksudnya oh punten Pak Kiai abdi nami Idris abdi teh bade mondok ka hiji tempat seperti mana babaturan abdi jalan kaki teu bumi tebihna abdi teh istirahat sakat walungan ngawengi pas subuh abdi wudu di walungan pas keur wudu abdi teh aya nu nyandet kana panangan abdi ku abdi dicana klesu ternyata afel ku abdi dahar sang sidara abdi nembe emut bahwa itu apal saha ku abdi dijuku teras kapayu ternyata ayat tanggal apel luhur walungan setelah ditaros ternyata anu gaduna sauna Pak Kiai maksud ka dieu abdi menta ridho menta dihalalkeun cak Kiai Ahmad oh gitu Idris bisa halal tapi dengan syarat oh zaman baheula kitu hebat aya syarat kumaha Pak Kiai wayahna maneh lamun hayang halal apal nu didahar ku maneh dina beuteung maneh hiji wayahna kudu angon sapi di Pak Kiai selama 7 tahun dengarkan baik-baik kisahnya ia Idris menerima daripada persyaratannya karena memang ingin jadi manusia baik setahun 2 tahun seberapa 2023 lamun 7 tahun kapayun seberapa 3 tahun berapa mikir 2030 can kiamat sih katanya masih loba kiai kan di Ciawi lamun di Lembur masih loba kiai insyaallah jauh karena kiamat makanya kurang doakeun mudah-mudahan penerus nanti Ciawi di Cibentan di Ciasen semakin tambah kiainya supaya bogi jauh deui karunya ka anak-anak nu kakarek lahir ayeuna umur dunia 1444 lamun dibere tahun ku Kangjeng Nabi di ditu sampai 1500 sabaraha tahun deui jawabanna berarti 56 tahun deui nu karek lahir 56 tahun ngalaman kiamat berarti lamun sampai 2015 jawabanna wallahu a'lam lah berangges angon sapi setahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun 5 tahun 6 tahun kan beres cerita lamun dialami 7 tahun kan lawas berangges 7 tahun persis dinten Salasa enjing sore-sore tas angon sapi biasanya tara mandi imam mandi pakai jukut di kosokan pakai daun putih selong da berarti can aya sabun caritana berangge serengse mandi nu ngorang bunga selesai syaratna di kiai langsung ngangge acu gantos langsung ketuk pintu Assalamualaikum
Madris lain Pak Kiai abdi alhamdulillah ieu 7 tahun ayeuna persis abdi berarti tos selesai tos diridoan tos dihampura dosa ku Pak Kiai aya hiji deui cak Idris naon deui lu naon deui Pak Kiai syarat kadua wayahna maneh kudu kawin ka anak kaula heulaana lo kacocok tapi anak kaula mah eueuh sukuan eueuh leungeunnan eueuh mataan eueuh irungan eueuh ceelian eueuh bahaman mikir Idris dina hatena aing kawin jeung bonteng berarti tapi karena memang syarat saur Idris mangga Pak Kiai berarti ge penting maneh diakadkeun di dieu mangga ayeuna datang penting malam rebo berarti dikawinkeun usaha ku kiaina langsung karena memang kawinna ka putri kiaina ankah tuka wa zawajtuka selesai langsung diterima ku Idris santri sih mobil tu nikah wa tazujaha li nafsi bimahril matur halan apalagi mau deh kan gampang bisa nikah selesai baik saur Kiai Idris kamar pamajikan ente tuh belah wetan ieu kuncina saur Idris diimahna kan imahna masih mager sok lawangna sok sarelek gitu jadi kuncina make kawi awe deui itu Idris di bumina setelah diberi kunci kuncina nu jiga kertas teh itu jiga KTP bingung disamperkeun kamar ieu naon maksudna kunci seperti ieu teu paham teh malu wong desa balik deui ka Kiai Pak Kiai ieu mukana kumaha urang desa ya langsung ke Kiai dibawa ayo diantar nah ieu kartu ieu lebetkeun ka dieu engke bakal jadi asalna beureum cahayana jadi hejo engke muka oh iya betul sudah terima kasih ya Kiai na ka ditu ieu Idris asupkeun ka tek langsung muka lawangna trelep rek asup lain langsung ka jero tapi mundur ngaclang ka tukang lawang tutupkeun kembali naon sababna Idris boga perasaan bahwa ieu masalah alamat kamar balik ka kiaina Kiai punten kamar salah emang salah kumaha saur Pak Kiai kan istri abdi teh eueuh sukuan eueuh leungeunnan eueuh mataan eueuh irungan eueuh ceelian eueuh bahaman ternyata di kamar mah kulis jiga bidari eta pamajikan maneh maksudna anak Kiai teu aya mataan nu dikandung maksud eueuh mataan anak kaula isprak lahir sampai dinten ayeuna eta mata teu acan kantos pake maksiat ka Gusti Allah maksudna teu aya ceelian ceulina isprak lahir sampai dinten ayeuna teu acan pernah ngadengkeun nu diharapkeun ku agama maksudna teu aya irungan irungna teu acan kantos ngambe kana ambeun nu diharapkeun ku agama maksud tujuan teu aya lisanan teu aya bahaman bahamna teu sprak lahir sampai dinten ayeuna teu acan kantos ngucapkeun anu dilarang ku agama maksud tujuan teu aya pananganan isprak lahir sampai dinten ayeuna pananganna teu acan kantos pake jubak-jabak nu diharamkeun ku agama maksudna teu aya sukuan sukuna isprak lahir sampai dinten ayeuna teu acan kantos eta suku pake lempang maksiat ka Gusti Allah itulah istri mana Idris cak Idris nah teh ngomong alhamdulillah aing angon sapi 7 tahun berarti henteu hanjakal ternyata pamajikan teh geulis jiga bidadari turun dari WC geulis maksudna mah berangges gitu asup kamar ngobrol-ngobrol di satu kamar ada manusia beda jenis laki dan perempuan 1 bulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan akhirnya jidang 5
11 bulan, 12 bulan, 1 tahun. 2 tahun can babaran. 3 tahun can babaran. Palurah urang Ciawi lamun setahun can babaran kumaha. Kadokter kamu bidan ya. Iya. Ieu 3 tahun can lahir tuh. 4 tahun nembe lahir sehingga ilmu fikih ngatur saeutik-eutikna zaman hamil 6 bulan. Galib-galibna 8 bulan. Loba-lobana 4 tahun. Lahir 4 tahun anak laki-laki diberi nama Muhammad. Siapa? Diberi nama Muhammad. Besar jadi ulama besar. Siapa beliau? Muhammad bin Idris adalah imam urang sadayana, Imam Syafi'i. Kenapa Imam Syafi'i jadi orang besar? Bapak nage ngadahar apel hiji 7 tahun ngangon sapina. Urang Ciawi ngadahar dawegan samanggar nu batur istighfarna sabaraha tahun gitu maksudnya kan untuk anjo kadinya. Jadi apel hiji hayang halal angon sapi 7 wajar anaknya jadi ulama besar karena bisa menjaga dari makanan. Sakali deui kangge Abah Ilzan beserta ibu dikala ingin anak yang soleh, kata ulama 1, rajin setiap malam baca Fatihah, khususkan bagi nama anak kita. Berapa kali? Setiap malam 41 kali bacakan Fatihah khusus buat Elzan Al-Fatihah. Terus 4 setiap pagi. Siapa yang membacanya? Yang membaca adalah ibunya. Yang membaca adalah ibunya. Kenapa tidak bapaknya? Bapaknya khusus usaha untuk mencari rezekinya. Ibu-ibu yang di rumah khusus untuk berdoa anaknya. Yang kedua, kapan hari kelahirannya? Usahakan di hari kelahiran anak kita, kita bersedekah kepada orang lain, khususkan buat anak kita namanya si A. Supaya apa? Supaya cepat dijadikan anak yang soleh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sering bacakan bahwa dulu ibu saya pada waktu saya mondok bercerita dikala hari kelahiran saya bersedekah apapun yang ada kepada orang lain. Ternyata doa seorang ibu Allah kabulkan, amin ya robbal. Yang selanjutnya, anu hese di pilarian di akhir zaman ieu adalah jelmi anu tiasa istiqomah ngajalankeun sunnah Rasulullah. Punten, ini cerita akhir zaman. Jadi anu hese di panggihan nomor katilu adalah manusia anu istiqomah ngajalankeun pasunahan Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul. Di antara kita ambil yang kecil-kecil saja. Nanti dari yang kecil bisa kepada yang besar. Pertama, helaanan kurang belajar baik dikala bade sholat nyusur heula. Saya kemana-mana selalu bawa susur. Ini seperti susur. Ini saya contohkan supaya paham. Jadi setiap 100 tahun atau 1 abad itu ada mujadid cerita. Ini tahun ini mujadidnya banyak ulama-ulama besar menceritakan adalah Habib Umar bin Hafid. Indonesia tahun-tahun kadieu banyak orang yang pakai siwak karena Habib Umar sering ke Indonesia. Setiap sholat tidak tinggal daripada siwak sehingga ulama-ulama Indonesia mencontohi daripada beliau. Jadi mujadid itu memperbaharui anu asalna geus mulai parem dihurung gendeng.
sifatku ieu jelema naon disebutannya ieu jelema ngagaya sanes ngagaya tapi melaksanakan sunnah Kangjeng Nabi. Makana saur ulama jalma-jalma anu nyekel sunnah Nabi di akhir zaman seperti nyekel ruhak dicekel ku leungeun kabakar diesotkeun pare ini sunnah Nabi. Makana kajenting rek nu ngomong kumaha jalan kalimatna biarlah anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Maksudnya saha anu sok ngomong berarti anjing menggonggong, berarti orang tetap jalan melaksanakan sunnah-sunnah Kangjeng Nabi. Nanti dikala sudah bisa mengistiqomahkan ada sir ada madad langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang menghidupkan sunnah-sunnah Nabi insya Allah bakal menang liyahuzahubahu wawalahu, bakal menang pertolongan Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kecil-kecil dulu, yang besar barangkali kita tidak bisa. Selanjutnya kita pakai parfum. Itu sunnah Nabi. Jadi kita pakai parfum tadi saur kakak jajak sanes ngagaya tapi melaksanakan sunnah Kangjeng Nabi. Ada sebagian ini bercerita tadi biar anjing menggogor kafilah tetap ini kalimatnya masih disampaikan seperti itu. Ini namanya apa nih? Sorban ayam palura ulah gede kayak makan itu maksudnya palura ayam sorban kaset teuing. Ini sebagian daripada sunnah Kangjeng yang menjalankan sunnah Nabi itu umum siapa saja bisa palura. Dikala ada orang tua pakai sorban sholatnya kiai lain pakai sorban itu salah. Yang melaksanakan sunnah Nabi itu siapa saja boleh, siapa saja boleh, karena itu adalah sunnah Nabi sebagian daripada perintah Kangjeng Nabi. Hadirin rahimakumullah. Yang selanjutnya anak yang soleh kembali merajut kepada akhirat. Punten sadulur gambaranna orang tadi disebutkan bahwa orang mah ahli sunnah wal jamaah. Jadi setiap malam Jumat yasinan ya, setiap malam Senin marhabanan. Ini sebagian daripada pagawean ahli sunnah wal jamaah yang di dalamnya dinaungan organisasi Nahdlatul Ulama. Jadi kita bangga sebetulnya. Sekaligus abalura saya bercerita, ini orang ahli sunnah wal jamaah di dalamnya adalah Nahdlatul Ulama berjasa kepada pemerintah sangat-sangat luar biasa. Saya jelaskan, barangkali Pak Lurah tidak memandangnya sebelah mata, supaya dipandang dua mata. Contoh malam Jumat kan yasinan di imah Pak Lurah. Setelah yasinan sok aya naon? Kadaharan. Nah, dina piring, sapiring sewa. Pinuh kan? Di mana henteu beak sok dinaon? Di bawah, make naon? Kantong kresek, bener. Ini kantong kresek, pabrik kantong kresek, pajaknya kepada negara lumayan besar. Berapa? 90 juta dari kantong kresek. Satu, siapa yang menjalankan merhabanan, sholawatan, yasinan? Orang Nahdlatul Ulama. Lah, di samping itu kebanyakan orang yang bikin dari tepung. Cilok tidak nawan. Aci tepung ya. Terus nanti balura. Terigu teh aci teh. Lain deui. Ari aci terigu. Oh gitu. Ari cilok tidak naon. Dina aci. Terus cimol
manis bundar di jerona aya gulaan ondol-ondol tina naon oh geus pokona tina bahasana tina terigu acilah gitu lah ini pabrik terigu pajaknya ke negara begitu besar berapa 12 juta per tahun lah ku negara diolah karena jalan jadi aspal makanya aspal ka urang kali mah tera rusak kenapa terbuat dari aci tuh ini gambaran nih gambaran selanjutnya ini masih dalam naungan ahli sunnah wal jamaah ahli sunnah wal jamaah mengharuskan jarah wali songo berapa juta bisa jadi setiap tahun umat Islam dari golongan ahli sunnah wal jamaah yang mengajarkan jarah kepada wali songo pulangnya dari ziarah wali songo apa oleh-olehnya ini apa nih tasbih pasti nu jarah melina tasbih tidak akan tertinggal tapi meuli tasbih lamun murah palurah dularang ieu seperti kieu palurah bisa yang nyawa 1,5 juta teu kabeli ya Ari ape 8 juta kabeli tasbih 1,5 juta teu kabeli bloon berarti iya ini kan untuk Allah ya kita itu tergantung pegangnya palurah dikala pegang tasbih ingatnya kepada siapa Allah gitu kan kalau tidak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad saya luruskan hadirin rahimakumullah dikala ada MC ada yang mau naik sambutan ataupun kiai yang mau ngaji shollu ala nabi Muhammad jawabannya ente masih salah terdengar oleh Kang Haji dari tadi shollu ala nabi Muhammad shollu alaihi salah itu jawabannya jadi MC itu merintah sholawat kepada sampeyan semua kok ente merintah deh ke MC jawabannya kan salah berarti jalma merintah suruh sholawat ente merintah deh ke MC Isak MC ya shollu ala nabi Muhammad ente jawabnya shollu alaih sarwajeng kieu hadirin baca sholawat ke nabi siake maca iraha sholawatnya sia yang benar itu begini shollu ala nabi Muhammad jawabannya Allahumma sholli baru baca sholawat namanya luruskan di malam ini dikala ada yang bilang shollu ala nabi Muhammad jawabannya Allahumma sholli alaihi dia lupa belit dikala baca sholawat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai itu sallallahu alaihi wasallim gimana nu bener wassalam apa wasalim saya luruskan di malam ini dikala orang maca awalna sallallahu ala Muhammad jawabannya sallallahu alaihi wasallam itu yang benar dikala awalnya sholli nanti akhirnya wasalim seperti di kunut subuh bagaimana kunut subuh terakhir wassallallahu salah terakhir di kunut subuh masih sallallahu ya Jang ya wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam masih tapi lamun dibaca ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim karena dari sananya sholli sininya salim ini gampangan buat yang umum kalau dibacakan sorotnya puyang ke dahulu maka di mana awal bacanya sholat kadieuna ujungna wasallama di mana sholli ujungna wasalim sudah selesai lah berarti satu kali lagi dikala MC baca shollu ala nabi Muhammad kita jawabannya Allahumma sholli alaihi jangan shollu alaihi deui jadi sarua jeung ieu palurah hadirin baca salawat kepada nabi siage maca ira salawatna tuh makanya sekali deui jawaban itu yang benar supaya nyambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadirin rahimakumullah selanjutnya dari tasbih ingatnya kepada Allah balurah di mana nyekel HP ingat ke mana WA sama selingkuhannya ya bukan sama istrinya ini yang salah jadi dikala pegang HP hatinya miring lah ibu-ibu saya tanya mana ibu-ibunya rumah ibu-ibu udah jam
mah pangharep na dita, kamu nu gelis mah. Iya, ini Bang tukang. Bu, di kalanya kal peso ingat kana naon? Ditanya ibu-ibu di nyekal peso ingat karena ngeuretan bawang bener gitu. Jadi jalma mah kumaha nyekelna, lamun nyekel tasbih ingat mah zikir ka Allah. Dikala nyekel HP WA-an, dikala nyekel peso ngeuretan bawang. Di mana nyekel bedol? Mencit embe. Kan? Kalau upan. Aduh, gede geus nyekel bedog kalau pakai bedog kalau upan. Lain pakai arit. Oh gitu, pakai bedugnya pakai arit ya. Di kala nyekel gelas berarti jadi nomor. Selanjutnya saya mohon kepada abahnya Elzan, ini namanya harus dijelaskan. Abah Sugeng Praptono, orang bilang itu semuanya panggilnya Prak ya, padahal harus disebut semua karena jadi doa. Saya mohon doa orang tua itu juga bagi anak. Tadi saya jelaskan lebih daripada 70 kali kasih Allah. Saya mohon, saya mau aminkan Pak Dokter yang baca doanya. Saya mohon maaf sebentar saja sebentar. Doa dikhususkan buat anaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, jika memang telah anakku Engkau takdirkan untuk mengangkat derajat keluarga, maka sukseskanlah anakku di tengah keraguan dan ketidakyakinan orang lain. Ya Allah, jika memang telah anakku Engkau takdirkan memperbaiki rezeki keluarga kami, maka kuatkanlah pundaknya untuk menuju rezeki yang Engkau ridhoi. Isilah ruang kosong di hatinya dengan hal-hal yang baik. Ridhoi anakku untuk membahagiakan keluarga, terutama sukses sebelum aku tutup usia. Ya Allah, kabulkanlah doaku untuk anak-anakku. Rabbi habli minas sholihin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jika sudah orang tuanya berdoa sudah 100%, insyaallah putranya jadi anak yang saleh. Masalah jadi apapun yang lebih soleh. Jadi pejabat soleh, surga baginya. Jadi petani soleh, surga baginya. Jadi pedagang soleh, surga baginya. Tukang ojek soleh, surga baginya. Tukang ngelaupan dek soleh, surga baginya. Jawabannya adalah soleh. Insya Allah di bidang apapun yang penting iman dan soleh tak akan kemana lagi. Mudah-mudahan yang hadir semua profesinya apa saja, mudah-mudahan dengan keadaannya Allah masukkan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala.